Docteur Bouizri, akka nṛeggem wid i ɣ-d-isellen, imi nezwar-d yakan, imi newwi-t-id, yeɛni ɣef aggur n Remḍan, d win, ncallah, akka la yettazzal ad aɣ-yeǧǧ, ncallah ad d-yuɣal, ad aɣ-d-yaf ṣṣeḥḥa d lehna. Akka nemmeslay-d ɣef lxir, ɣef tezdeg n wulawen, irkelli, mebla ccek, imi nṛeggem imeddukal i d aɣ-d-isellen, d akken tadwilt n wass-agi ad d-tili ahat d ayen yeddan d tezdeg n wulawen, d lemṣalḥa. Ahat d abrid, akken i t-id-teqqareḍ keččini yakan, yeččuren d isennanen, yeɛni ɣer yimdanen i iqeddcen deg uḥric-agi n ṣṣelḥ neɣ lemṣalḥa gar yimdanen, tuẓḍa n lxir gar yimdanen, s tin n rrḍa, s tin n lxir. Mebla ccek yella wayen ara d-tiniḍ, Docteur Bouizri, deg wayagi. Naɛam a Farida, ay atmaten, tiyessetmatin, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar tedwilt-nwen, Amnay n lxir. Ncallah ad iqbel Rebbi fell-awen, fell-aneɣ, ṭṭaɛat deg waggur-agi n Remḍan. Ncallah. D tidet, qrib ad ifuk, qrib ad iruḥ, ncallah ad yeǧǧ lbaraka, d lxir, d talwit, d lehna. Ncallah ad izdigen wulawen, u ad cebḥen wudmawen. Bla ccek, Farida, ma akka tenniḍ, lemṣalḥa d ayen yesɛan azal d ameqqran, ama di tcerɛit-nneɣ, ama di tjaddit-nneɣ, di tnaṣlit-nneɣ. Mačči d lɛib ma mxallafen yimdanen, ad mxallafen f wawal, ad mxallafen f tlisa, ad mxallafen f trika, ad mxallafen f ttjara. Mačči d lɛib ad mxallafen, ula ad mxallafen ula di ṛṛay, ad mxallafen di tmuɣli, ad mxallafen deg wawal. Mačči d lɛib ad mxallafen yimdanen, walakin d acu n lhiwara ma yella ad d-asen leɛwacer ur ttemṣalaḥen ara, ad qqimen akken imɣunzan, ulac wi iheḍren i wayeḍ, ulac wi ara iɛedlen d wayeḍ, d ayen qerriḥen, d ayen ijerḥen tasa, d ayen d-yettaǧǧan ccama deg wulawen, d ayen d-yettaǧǧan nnehtat, i d-issufɣen nnehtat seg wulawen iḥeznen. Win i ɣ-d-ixelqen deg wawal-is, yenna-d di Leqran, yenna-d: "فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما." Sidi Ṛebbi yeẓra, yeḥṣa belli taxelqit, imdanen, ad mxalafen. Yenna-yaɣ-id: "Mi ara temxalafem, mṣalaḥet, frut lecɣal-nwen, tilufa-nwen, uguren-nwen i tettidirem, s wawal ziḍen, s ṛṛay yelhan, walit lɛuqal, walit iɛerḍiyen, walit imnayen n lxir, ay kecmen gar-awen ad ẓḍen lxir." Di layagi irced lumma tineslemt, inselmen, bac ad ṭebbqen tacerɛit, ad ṭebbqen tacerɛit, ad aɣen awal i Nnbi صلى الله عليه وسلم, ara sen-d-yafen tifrat s Leqran akked d ssunna. Ccerṭ wis sin, yenna-d: "ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت." Lmeɛna-is, ayen akkenni i yellan d tacerɛit, ilaq ad t-qeblen yimdanen bac ad afen tifrat i wugur i ttidiren, "ويسلموا تسليما", lmeɛna-is ilaq ad ṭebbqen. Ma nuɣal ar tjaddit-nneɣ, yeɛni seg wawal i d-ǧǧan yimɣaren zik, mi ara yili wugur gar yimdanen, ttruḥun iɛerḍiyen ad rzun fell-asen, qqaren-asen yiwen n wawal s wazal-is d ameqqran, d awal yesɛan aẓar ar tcerɛit, nnan-as, qqaren-as: "Nerza-d fell-awen, nerza-d fell-awen ad nejber ayen yerẓen, nerza-d fell-awen ad nebnu ayen ihudden, nerza-d fell-awen ad nezzizdeg ulawen, ma zeddigit wulawen ad cebḥen wudmawen." Yeɛni, d ameslay d-ittaken assirem i yexṣimen bac ad d-afen tifrat, yeɛni i lxilaf-nsen. S wawal. Yesɛa azal. S wawal yesɛan azal. Ad tebdun s tiẓeṭ n wawal. Ad tebdun s tiẓeṭ n wawal. Anɛam. Akka. Inɛem-ak lxir. Xaṭer d iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda. Akka. Awal ibennu yetthuddu. Anɛam. Awal yettawi-d ccwal, yettawi-d talwit. Awal yettak-d assirem am akken itteẓẓu layas deg wulawen. Anɛam. Ṣafi, ma nessexdem awal s tiẓeṭ, s lxir, s wayen yelhan, siwa aɣellet ad t-nɣellet, ad yeǧǧ siwa ayen yelhan, ad izzizdeg ulawen, u ad izzizdeg allaɣen, u ad d-tegri talwit. Tagi, yeɛni tiẓeṭ n wulawen, imi ahat awal akken i t-id-tenniḍ yetthuddu, yezmer ad ihudd, yezmer ad yebnu. D wagi i d lsas ahat amezwaru, ahat amnay n lxir i ilaq ad yili deg-s i wakken ahat ad yekcem di temsal-agi n lemṣalḥa. D tidet a Farida, awal, subḥan Allah, yeɛni ma nuɣal ɣer lḥaḍara-nneɣ, yeɛni tamezwarut, tefka-yas azal i wawal, di mkul cay. Tefka-yas azal i wawal, ama deg wayen yeɛnan lemṣalḥa, daymen ttawin iḥeddaden n wawal. Ma ara s-inin zwaren at wakal, ad d-neṭqen wiyaḍ ad s-inin zwaren at wawal. Axaṭer ɣas at wakal zwaren, walakin ma llan at wawal, ttaken-asen leqder, ttaken-asen azal, xaṭer d nitni ara yesqerdcen timsal s wawal bac ad d-afen tifrat. Yerna Farida, ma nuɣal, lukan ad nwali akk tilufa n yemdanen, lekteṛ deg-sent ssebba-is d awal. Akka Farida? Ana. Inɛam am lxir, ad inṭeq yiwen ad s-yini, wellah, a leflan yenna-d fell-i kada wa kada, dɣa ad t-iɣunzu, ad iqqim aseggas, ɛamayen, balak 10 snin, balak 20 sna. Mi twalaḍ d awal, ssebba-is, yerna d awal-agi, ahat d ṣṣeḥ neɣ ur iṣeḥḥa ara, neɣ balak cwiṭ yella, aṭas yerna. Tura dɣa di zzman n wass-a i nettidir, ay atmaten, tiyessetmatin, anda ssexdamen medden awal bezzaf s ttawilat-agi, la technologie n wass-a. Awal kan ma yella sselḥan-t yimdanen mebla ma sɛeddan-t deg uɣerbal, ama daxel n twacult, ama daxel n udrum, ama di lxedma, di mkul lemkan, ma yella awal-nni sselḥan-t medden, fkan-as afud, ǧǧan-as abrid ad iɛeddi, yettnerni wawal. Aṭas i ijerrben akka a Farida, yiwen ad s-yini wayeḍ awal d amecṭuḥ. Win akken umi t-yenna, ma t-yini daɣ netta i wayeḍ, ad s-yernu cwiṭ. Wis sin daɣ ad s-yernu cwiṭ. Qqaren-t-id, ad s-ixdem iḍarren ifassen. Ad s-ixdem, yeɛṭikem ṣṣeḥ, ad s-ixdem iḍarren ifassen, ad yelḥu, ad yuɣal. Mi ara d-yezzi wawal-nni s amezwaru i t-id-yennan, ad yaf ad s-yini, mačči d awal-agi i d-nniɣ. Mačči d awal-agi i d-nniɣ, walakin subḥan Allah, amek yennerna, amek yuɣal meqqer, yerna simi ileḥḥu, simi yetthuddu. Tidet. Simi ileḥḥu, simi yesseɣras, yesseɣras, yettruẓu, yettawi-d ccḥani, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. D ayen imi Rebbi di Lqur'an yenna-d: فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Mačči awal i d-yusan dɣa ad s-nefk afud, ad s-nexdem iḍarren d ifassen, ad ileḥḥu yetthuddu. Ilaq ad t-nesɛeddi deg uɣerbal, ad t-nesɛeddi di lmizan. Ad tafeḍ am akka d-nniɣ a Farida, di twacult, yiwen n wawal ad t-id-yini yiwen daxel n twacult-is, ɣef yiwen neɣ ɣef yiwet, ad ihudd akk ṣilat ṛṛaḥim, ad tgezzem yakk. Gar lǧiran, deg udrum, di taddart, di lɛerc, di temdint, di mkul lemkan. Lkutra n tlufa i yeḍran ass-a di ddunit, ssebba-nsen tameqqran d awal. D awal n zzyada. D awal n zzyada. Yerna Farida, tikwal mi ara ten-yehdu Rebbi, ixṣimen-nni ad d-qqimen ɣer tifrat, udem s udem, ad hedren, ad afen ulac acu yellan gar-asen. Ulac acu yellan gar-asen, d ayen yellan fessus, d ayen yellan d amecṭuḥ meẓẓi, walakin la ḥawla wala quwwata illa billah. Yuɣal yettnerni, yetthuddu. Umbeɛd ad yuɣal d idurar gar-asen, d leḥyuḍ gar-asen, wara yezwiren ar wayeḍ. Ad iffeɣ ẓẓay, win as-yini nekkini, nekk sɛiɣ tirrugza, nekkini mačči nekk ad ḍelben ssmaḥ. Ur s-ṭṭalabeɣ ara ssmaḥ. Amek netta d lɛebd, nekk mačči d lɛebd? Dɣa ad ikcem cciṭan dagi, u llan daɣ wiyaḍ yettcuffun wiyaḍ. Ad s-yini amek d kečč ara yerẓen ar ɣur-s, amek akka? Keččini d leflan, neɣ kemmi d leflan tegga, mačči d kemm ara yanzen, mačči d kečč ara yerẓen. Yallah, eǧǧ-itt akka, walukan ad teqqim 20, 30 sna, anda yella wugur. Xelliha, eǧǧ-itt anda rqiqet ad teqqers. D ayen imi aṭas tura ssebba n lxilafat, n nnizaɛat, n wuguren gar yimdanen, wellah ar ssebba-is d awal. Yerna ma tsemḥeḍ-iyi, Docteur Bouizri, akken diri win yettɛawaden awal, xas akken i d at-yesla, neɣ yerna deg-s, diri, xaṭer ur ẓriɣ ara bnadem melmi i d ad-yenṭeq, ayɣer i d ad-yenna, ahat tqerreḥ-it taluft, yexdem-as confiance, yessufeɣ-d, mačči d cceḥna, mačči. Akken diri win yettɛawaden awal, diri daɣen win i yettamnen. Ad yamen, ur yettnadi ara ad, xas ɣef gma-s, xas d tawacult akken i d-tenniḍ, gar iɛeggalen n twacult, ad s-d-awin awal ɣef wabɛaḍ, ad yeḥkem fell-as, ur yettnadi ara ad iẓer. Diri daɣen win i yettamnen awal. D tidet, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, diri win yettamnen, yettamen, yerna ixeddem lmawaqif, yeɛni aṭas lumuṛ ad tent-yexdem, ssebba yebna-tent ɣef wawal. Ɣef wawal. Yebna-tent ɣef wawal-nni i yesla, mebla ma yetḥeqqeq, mebla ma itebbet iman-is, ma yella d tidet neɣ mačči d tidet, ma d ṣṣeḥ neɣ mačči d ṣṣeḥ, mbeɛd ad d-tegri d nndama. Cḥal n yemdanen mi d-yusa wass, mlalen, beɛd mi ferqen, mi tebḍa tasa d wi tirew, ccḥani, acḥal, mbeɛd tikwal ccḥani-agi daɣ, a Farida, tettruḥu seg imeqqranen s imecṭaḥ. Ttrebbin ccḥani, ttaǧǧan-tt-id d ttrika. Ameqqran yettaǧǧa-tt i umecṭuḥ, ad tettimɣur, ad tettnerni. Llant ccḥani yesɛan 40, 50, 60, 70 sna, ugint ad kfunt. D ayen imi win i ɣ-d-ixelqen ad d-iqqar, mṣalaḥet. Xaṭer ma yella yusa-d lemṣalḥa, ad texdem lḥedd, ad texdem talast i wugur-nni. Yefra, dayen mṣalaḥen. Ad s-inin nemxalaf nefra. Atan yiwen wawal. Nemxalaf nefra. Subḥan Allah, ma yella yiwen ad s-yini amek i temxalafem, amek i, dɣa ad d-ḥkun beɛd awal-nni, ad yuɣal ahat ad uluɣen wulawen. D awal-nni, beɛd win akkenni, ad s-yini ayɣer tḥekkiḍ, amek tḥekkiḍ, amek, ṣafi, la ilaha Muḥemmed Rasulullah, yelha leḥder. Ṛebbi deg wawal-is yenna-d deg laya nniḍen, di laya tis 114, di surat Nisa. Surat Nisa-agi teččur d lemṣalḥa. Tella ayen i d-nniɣ akken liwli, tella laya 65. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Tagi, ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Yeɛni, ikcem Ṛebbi subḥanahu, ar daxel n tnefsit bac ad tirid, ar daxel n wulawen bac ad yirid, ad izdigen. Laya 65, laya tayeḍ 114. Ṛebbi yenna-d: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Yeɛni, lɣaci akk ad ttmeslayen. Ameslay, ameslay, ameslay. Walakin, d acu-t umeslay i iḥemmel Ṛebbi? Win akken ibennun ur itthuddu. Ad yamer s ṣṣadaqa, s lxir, ad iwelleh ɣer lmeɛruf, ad yenhu ɣef lmunker, ad yamer s lmeɛruf, إصلاح بين الناس, ad ixdem lmeṣlaḥa gar yimdanen. Di laya nniḍen, di surat Nnisa, daymen, laya 128, Ṛebbi yenna-d: والصلح خير. Yenna-ak ṣṣulḥ, lemṣalḥa teččur d lxir, d lxir kan i yellan deg-s, ulac ayen nniḍen. D ayen imi tura lɣaci ma fren s wudem-agi n la justice, n lmeḥkama, illa yiwen yerbeḥ, yiwen yexṣer. Ad d-awer akka iheddren, yiwen ad s-yini rebḥeɣ l'affaire, ad s-yini ɣelbeɣ-t-id. Akka i qqaren, ɣelbeɣ-t-id. Awal-agi yettaǧǧa-d cceḥna, d lmuḥal. Ladɣa gar iɛeggalen n twacult. Gar iɛeggalen n twacult, gar watmaten, gar leɛmum, gar, akka, ma yeffeɣ wawal-agi, ɣelbeɣ-t-id. Mbeɛd wayeḍ s cceḥna-nni, ad s-yini ula nekk ad tt-rẓeɣ. Bdan-tt si ltribunal, si lmeḥkama, ad truḥ ɣer la cour, ɣer lmejlis n lqaḍa, wa beɛdin truḥ la cour suprême, lmeḥkama lɛulya, ad tettali tettader. Almuhim, s tɣennant. Ula d netta yebɣa ad irbeḥ le jugement kac nhar, ad s-yini akken i ɣelbeɣ-k. Tikwal wellah d nnmara, d nneqma, d zzkara-nni, smeḥt-iyi aytmaten ɣef imeslayen-agi, qerriḥit, walakin ilaq ad ten-id-nini, xaṭer akka i ttmeslayen medden, akka i tella, akka i yella lḥal, walakin f nnmara-nni, f nneqma-nni, f tɣennant-nni, izmer ad d-yawi 11, 12, 14 n yiseggasen di lmeḥkama, ur d-teqqim tezmert, ur d-teqqim tnefsit, ur d-teqqim wedrim, ur d-yeqqim lweqt, ur d-qqimen idammen, ur d-teqqim tagmat, kulci iruḥ. Ad yemmet wabɛaḍ, ad tt-yerfed win i d-yeǧǧa. Ad tt-yerfed, ad tt-yerfed. Ad ikemmel. Bac ad ikemmel lgirra, ad ikemmel amennuɣ, ad ikemmel amennuɣ ɣer zdat. Tigi akk d layat tusant-d akk di surat Nnisa. Tella daɣ laya nniḍen di surat Lanfal. Laya tamezwarut, subḥan Allah, yebda-tt Ṛebbi subḥanu, laya tamezwarut yenna-d: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ad d-iqqar: "Agadet Ṛebbi, xedmet leṣlaḥ gar-awen, mṣalaḥet." Subḥan Allah, laya-agi tebda s lxuf n Ṛebbi. D lxuf n Ṛebbi akk d netta i d lsas n lxir. Ma yella lxuf n Ṛebbi yezdeɣ ulawen, ad tili lemṣalḥa mebla ccek. Naɛam. Ad tili, neɛma m lxir, ad tili lemṣalḥa. Yerna daɣ lxuf n Ṛebbi-agi a Farida, yenfeɛ bac ixṣimen ad d-qqimen ar tifrat, xaṭer ttaggaden Ṛebbi. Daɣ yenfeɛ lxuf n Ṛebbi-agi bac mi ara mṣalaḥen, ur ttemxalafen ara ɣer zdat. Ad uɣalen ad ttḥezziben, ad uɣalen ad ttwalin ɣer zdat, ad rren aḍar, axaṭer ḥefḍen dders si ddunit, seg wayen, si lxilaf-nni mxalafen, ad uɣalen ur ttemxalafen ara, axaṭer ttaggaden Ṛebbi. Ad irḥem Ṛebbi wi s-yennan: "Aggad win ur nettaggad Ṛebbi." Hata. D tigad-agi, wagi d ameslay-nneɣ ass-agi ɣef lemṣalḥa. Dɣa wah Ṛebbi ad nfaṛes tagnit-agi, aql-aɣ tura d Remḍan, taɛecṛet taneggarut. Ncallah ad tɛeddi yakk, ncallah, di lxir, di lehna. Wa ad tt-nfaṛes di ṭṭaɛa, deg wayen yelhan, ncallah, merra, di lxir. U daɣ wah Ṛebbi, leɛwacer-agi, ncallah, ad d-yaf akk ixṣimen mṣalaḥen. Ilaq ad farṣen, wa nfaṛes tagnit-agi n leɛwacer n lɛid bac ad tili lemṣalḥa gar yimdanen gar-aneɣ merra. U Ṛebbi ad ɣ-d-iwali merra s tiṭ n ṛṛeḥma. Xas ulamma abrid lemṣalḥa deg ass-is-nni ilaq ad t-yawi ubrid. Yeɛni ilaq ad ikemmel abrid. Ilaq ad ikemmel abrid. Ɣas yesɛa isennanen, yesɛa uguren, walakin d abrid yelhan, d abrid yettawin siwa lehna akked talwit. Ncallah, akka ad neṭṭfet ihi isawalen-nwen ɣer 021 69 11 70, 021 69 12 20. Xas ulamma llant temsal akka d-yewwḍen berra usawaḍ, d-icudden ɣer lemṣalḥa. Akka ur ẓriɣ ama ad neṭṭef asiwel neɣ ad d-ɛeddi ɣer taluft tamezwarut i d-yewwḍen, xas ulamma taluft tamezwarut tcudd-d ɣer waggur n Remḍan. Ulac aɣilif s lemɣawla, ad k-tt-id-fkeɣ, Docteur Bouizri. D Ɛumar i yesteqsayen, Ɛmer si Wehran, i yesteqsayen ɣef baba-s, d amɣar, 96 iseggasen di leɛmer-is, Allah ibarek. Yuɣ tannumi yettuẓum, lameɛna aseggas-agi ur yettuẓum, neɣ aseggas-agi yuẓam ara. Yenna-yak deg wayen i d-icudden ɣer lfidya, yenna-yak yessufeɣ-itt si tazwara, tazwara n Remḍan, yenna-yak mazal ad tt-yessufeɣ, yesteqsay amek i ilaq ad d-yili usuffeɣ n lfidya. Yenna-yak ma yella ad tt-yefk i yiwen, neɣ ad tt-yefk i 30 n yimdanen, yeɛni leɛdad n wussan n Remḍan. Akka, Docteur Bouizri, tagi d tamsalt tamezwarut, ad nɛeddi s asiwel. Rabaḥ si Bgayet. Rabaḥ? Mselxir fell-awen a Farida. Xir lɛafya, lɛeslama. Ccix Bouizri. Mselxir, lɛeslama a gma. Ṣaḥa lfaṭur-nwen. Ṣaḥa lfaṭur-ik, a Rebbi yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Barak Allahu fik fi le sujet-agi d-tewwiḍ akka. Ad k-iḥrez Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iḥrez Rebbi. Barak Allahu fik. Allah yesselmek. Parce que ayen i d-tenniḍ akka-yi, win f acu i tɛedda ad yefreḥ. Nekki ad k-d-iniɣ tɛedda fell-i. Walakin deg wasmi tɛedda fell-i, ferḥeɣ. Jamais ad xedmeɣ tiyi acu i d-thedreḍ akka. Yella yiwen, nxeddem lwaḥid, di l'unité, dagi deg Bgayet. Mbeɛd, win d wacu ara t-id-jebdeɣ, ad yini, ya ɛuzu billah, ya ɛuzu billah. Ada, ada. Ah, diri-t, diri-t, diri-t. Nekki, ad d-sliɣ deg-s yir awal, neɣ ẓriɣ-t yesɛa yir awal, neɣ xaṭi, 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 xaṭi. Mbeɛd rniɣ widak. Ɛundeɣ-ten akkenni, ssaẓiɣ. Ɣunzaɣ-t, ḥacakum. Ssaẓiɣ, ttaxreɣ-as. Lemmi tedda, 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 wayi tura, ay uqif, melmi teṭralizi, teṭra en 88. 88, 88. Tselṭ-iyi-d. Anɛam. Anɛam, daymen. Mbeɛd rran-d, ceyyɛen-d tidak seg la direction deg Bgayet, ɣer l'unité n Bgayet, ad ruḥen tlata medden ɣer la Pologne, voyage organisé. Nekki mmaten. Préparen-d iman-nsen, sɛan les passeports, nekki ur sɛiɣ ara. Imi ur sɛiɣ ara lpaspuṛ, ur ttruḥuɣ ara. Anɛam. Mbeɛd, ruḥeɣ-d. Mi ifukk la journée, ruḥeɣ-d axxam. Friɣ yiwen, inna-k, awa, inna-k, ana dik flan, inna-k, yesɛa tamusni, inna-k, ad k-t-id-yexdem ɛajilen. Nekk imir deg lweqt-nni 88, les passeports ɣer lxarij, cehrayen, tlata bac ad k-t-id-rren. Akka. Inna-k ana dik anagar leflani. Ruḥ ɣur-s, qqaren-d akk medden diri-t, nekk ur sliɣ kra, ruḥ. Ruḥeɣ anda i ixeddem, wellah ar deg Sidi Ɛic. Deg sandika, imi tedduɣ, ziɣ netta yettwali-yi deg ubalku. Ibedd deg ubalku, yettwali-yi. Iluɛa-yi-d anida. Anida akka a Rabeḥ? Sani tettedduḍ? Nniɣ-as, wellah ar exactement ar ɣur-k. Inna-k d ɛeslama, arwaḥ deg sirna, deg sirna. Ruḥeɣ-d, awḍeɣ di, ifreḥ yes-i a sidi, kulci, nniɣ-as, ha-tt-a, inna-k ɛelmeɣ imi d-tusiḍ, inna-k d lpaspuṛ-ik i yeṭṭfen. Nniɣ-as, ih, ur sɛiɣ ara lpaspuṛ. Inna-k d ayen isehlen. Nruḥ ɣer la daïra, imir, nekk izwar, nekk tebɛeɣ deffir, newweḍ imsalam d widak-nni, ṣaḥitu, ṣaḥitu, rniɣ imsalam ɣer yid-sen. Yenna-yas, wa d aṭeggal-iw, d taddart-iw, iḥṣel, yebɣa ad iruḥ ɣer la Pologne, lpaspuṛ, yesɛa ara. Yenna-k ruḥ préparer-d lekwaɣeḍ-ik. Xedmeɣ-d adossier deg la mairie a sidi Mitu, ruḥeɣ wwiɣ-as. Ssmana, inna-k ssmana yeqqel-d. Ssmana uɣaleɣ, ufiɣ lpaspuṛ yewjed. Ruḥeɣ-d. Nruḥ ɣer la Pologne. Yedda, nemsaɛaf. Neqqim akka, nfeṭṭer dinna deg la Pologne. Ṣafi, meḥsub lxatima-is, anu tuɣal temṣalaḥem, yeɛni, Allah ibarek, ma ca Allah. Tufiḍ belli tjerrbeḍ-d argaz, yeɛni, Aywa. Ziɣ d argaz, d argaz nnig, Allah ibarek. Tagi d dders, aɛṭik ṣṣeḥḥa, wellah d lfayda, d lfayda i ɣ-d-tefkiḍ, ad k-ibarek Rebbi, a xuya Rabeḥ, wellah aɛṭik ṣṣeḥḥa. Semmeḥ-iyi kan ad kemmleɣ. Smaḥ. Semmeḥ-iyi kan. Neqqim nfeṭṭer, iban akken kra werbaɛd i nemyussan akkit. Nniɣ-as, a wagi, aḥeqq Rebbi ar kerheɣ-k. Inna-k, nniɣ-as, aḥeqq Rebbi, nniɣ-as, ur ffireɣ. Nniɣ-as, Rebbi ɛziz iẓer-iyi-d d acu yellan deg wul-iw. Inna-k, a Rabeḥ. Nniɣ-as, anɛam. A Rabeḥ. Anɛam. Ẓriɣ ma yella tesɛiḍ asteqsi neɣ xaṭer d tikli. Xaṭer d sujet ay d asteqsi bac tayi i d-tewwim annect-a. Maɛlic, ad s-d-tefkeḍ asteqsi xaṭer qrib d isallen n ttnaṣfa n yiḍ? Ṣaḥḥit. Ulac aɣilif. I daɣen, samḥ-iyi, i daɣen tɛedda fell-i, ferḥeɣ. Tferḥeḍ. Deg wass-nni, win ara yi-d-yinin leflani, ḥader iman-ik fell-as, ad s-iniɣ ad ḥadreɣ iman-ik fell-ak. D kečč ay diri. Alors, ay d-meslay, ay d-meslay, barak Allahu fik. Wa keččini, barak Allahu fik, a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iya, la d-ismeḥsisen, ad leqṭen ameslay-agi, yelha mliḥ, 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 mliḥ. Ṣaḥḥit a Rabeḥ. Ad k-iḥrez Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Si Rabeḥ. Tanemmirt, a gma, ruḥ di lehna. Nettkemmilet ihi yid-wen di tsaɛet tis snat, ad neṭṭef tasiwel n Saɛid. Saɛid, azul. Saɛid. Msal lxir fell-awen. Msal lxir fell-awen. Ɛeslama. Msal lxir. Anɛam a Saɛid. Alo? Saɛid. Mreḥba, lɛeslama-k a gma. Ṣaḥa lfaḍur-nwen. Ad k-ihenni Rebbi, mreḥba, lɛeslama-k. Ɛemmi Saɛid, ad k-d-fkeɣ ciṭ n useqsi, ɛemmi Saɛid. Tagi d tamezwarut i d-ɣriɣ ɣur-wen. Mreḥba, awal ɣur-k. A Saɛid. Yak, ɛemmi Saɛid. Anɛam. Saɛid. Aql-i, alo. Aql-i yid-wen, aql-i yid-wen. Sens kan lpust neɣ sebɛed-itt ad d-yettuɣal ṣṣut, i wakken ad yefhem asteqsi-inek. Anɛam, ad ken-seqsiɣ, maɛlic, cwiṭaḥ. Mreḥba, lɛeslama. Ṣaḥa. Yak, aql-aɣ nezdeɣ dagi zdat lǧameɛ, aql daxel taddart, ixxamen neṭṭḍen ɣer lǧameɛ. Remṭan, llan imuḍan, umbeɛd nniɣ-ak nnafila, lǧameɛ-agi aql-i nekk i s-ittneqqin, aql-i nekk i s-ittɛassan, a sidi, mbeɛd, imi s-nniɣ tenqes cwiṭ-nni nnafila-agi, la ttcewwiqen, atan bɣan ad yefken tiɣrit, ur sen-iɛǧib ara lḥal. Ma d leḥram neɣ d leḥlal? Ad tesleḍ i tririt a gma. Ṣaḥa. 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 Tanemmirt a Saɛid. Slama. Yella usiwel nniḍen, Ṣaleḥ, azul. Ṣaleḥ. Allô? Ṣaleḥ, ẓriɣ ar d-yettaweḍ ara usiwel ɣer dagi. Allô? Ulac ahat ad d-terreḍ ɣef usteqsi, ẓriɣ ar k-id-yewwḍen berra usawaḍ neɣ, Azwir gma-tneɣ, asteqsi n Rabaḥ. Neɣ Ɛmer. Ɛmer si Wehran. Ɛmer si Wehran, tenniḍ-d a gma, baba-k yesɛa 96 iseggasen, almi d aseggas-a ur yuẓam ara. Seqsayeḍ f lfidya n baba-k, yeɛni bac ad tt-yessufeɣ, ad iṣeddeq f Remḍan ur yuẓam ara. Melmi i ilaq ad tt-yessufeɣ? Tenniḍ-d yessufeɣ akka cwiya lfidya mi yebda Remḍan, tura mazal ikemmel lbaqi. Daɣ, hal tara ad tt-yefk i 30, yeɛni, n yemdanen, neɣ ad tt-yessufeɣ, ad tt-yefk kan i yiwen? Yiwen. Leǧwab, tamezwarut, lɛebd meqqren a gma Ɛmer, yessemḥ-as ccreɛ, meqqer di leɛmer ur yezmir ara ad yuẓum, isemmeḥ-as ccreɛ bac ad yečč Remḍan wa t-yefdu. Lfidya, tagi mustaḥabba, ad t-yefdu, ya imma ad tt-issufeɣ mi yebda Remḍan, neɣ ad tt-issufeɣ i tlemmast n Remḍan, neɣ i taggara n Remḍan, iǧuz ad tt-issufeɣ ulama qbel ad yebdu Remḍan. U amadabik ad tt-issufeɣ mi yebda Remḍan. Yesɛa lḥeqq akken i yebɣa ad yexdem. Ad tt-issufeɣ yakk mi yebda Remḍan, neɣ i tlemmast n Remḍan, neɣ di taggara n Remḍan. Ma yella umi ara tt-yefk, iǧuz ad tt-yefk walukan i yiwen, mačči alma tt-yebḍa ɣef 30. Ma yefka-tt i yiwen, iǧuz. Xaṭer tagi, qqaren-as fidya mustaḥabba. Netta d amɣar, asmi yella s tezmert-is yuẓam, tura ma ur yezmir ara, tella yiwet lqaɛida di ccreɛ, isem-is: إذا سلب الله ما وهب أسقط ما أوجب. Tazmert d Ṛebbi i tt-id-yefkan. Mi yella bnadem s tezmert-is yuẓam, asmi ur yezmir ara, Ṛebbi subḥanu issexfef fell-as. Ur yezmir ara, iǧuz bac ad yečč Remḍan, wa t-yefdu, u yesɛa lajer am netta am win yuẓamen. Yerna s-yextir Ṛebbi subḥanu aggur Remḍan i yuẓam yelha di lḥayat-is, am netta tura, Allah ibarek, iɛac 96 iseggasen, balak asmi yesɛa 40 sna i yuẓam Remḍan-nni yelha mliḥ. Anda yesɛa lajer d ameqqran, d win ara s-yeḥseb Ṛebbi subḥanu tura imi s-truḥ tezmert. Hata Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Yebɣa liser, liser. Ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser, talaba n sser. Ncallah, tanemmirt, Docteur Bouizri. Ad ɛeddiɣ i session, anɛam. Rabaḥ si Bgayet. Gma-tneɣ Rabaḥ si Bgayet, ɛṭik ṣṣaḥa, tefkiḍ-aɣ-d, yeɛni, n wawal s wazal-is a gma Rabaḥ. Imi tenniḍ, amdan ma ijerreb, ijerreb. Mbeɛd ad yefreḥ, ad s-d-tegri d lferḥa. Atan keččini teḥkiḍ-d ɣef yiman-ik, d acu yeḍran akked urgaz-nni i d-teḥkiḍ, akk acu yeḍran, yiwet yiwet, amek acu k-d-nnan fell-as, acu, walakin di taggara, tiwḍeḍ ar yiwet n nnatiǧa, belli argaz-agi d argaz lɛali, d win ixeddmen lxir, d win yettafen medden di ṭṭiq, yettɛawanen, walḥemdulillah, tiwḍeḍ ɣer nnatiǧa-agi. D ayen igerrzen s waṭas. D acu ara neḥfeḍ si dders-agi d-tenniḍ a gma Rabaḥ, bac ur nettḥar ara ɣer les jugements, à condamner. Ur ilaq ara lexbar i d-yewwḍen ɣef yiwen, dɣa ad namen akka d Nna Farida Liwli, tenna-k, win yettamnen, ṣafi lexbar i d-yewwi waḍu, dɣa ad t-namen, ad nebnu fell-as kra lecɣal ur gerrzen ara akk, xaṭi. Wa t-neḍlem, mbeɛd azekka deg ubrid n ndama. Wagi d dders ɛlayen, ɣlayen, a gma Rabeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bac ur nettḥar ara, ur nḍellem ara medden. Mkul amdan s lqedr-is, s lqima-is, s ccan-is. Tura ma d ayen d-ibanen yiwen yessexṣer, yessexṣer. Ilaq ad yili hemma, ilaq ad yili yeɛni uwelleh s lxir, ilaq ad yili, ad tili nnaṣiḥa, ad yili, tagi ilaq, ixleq-aɣ-d Rebbi ad nemɛawan. Kul yiwen ad yili d lemri n wayeḍ. Mi yiwen anda yecceḍ, anda yeɣleḍ, wayeḍ ad t-id-ismekti, ad t-yenṣeḥ, ad t-iwelleh, walakin ma yella d lexbarat i d-yettasen, ad nebnu fell-asen, yeɛni, kra n les jugements, kra n leḥkam, d ayen ur nelhi wara, xaṭi. Yerna tura d-uɣal ma la technologie n wass-a tura, Farida, acḥal lexbarat i ileḥḥun di l'internet, d tiwaɣiyin, ad leḥḥun d leɛǧeb. Mbeɛd wa yessufuɣ, wa yenna-d awal, wayeḍ yesselḥa-t s ttawil-agi, la technologie, ileḥḥu am timest ma tecɛel deg walim. Mbeɛd acḥal n les victimes, acḥal n ḍḍaḥaya, acḥal n yemdanen, yeɛni, i yettewḍurren s waṭas. Ama d irgazen, ama d tulawin, ama d tifamilin. I wudem n Rebbi, aytmaten tiyessetmatin, ilaq lḥader, ilaq lemḥadra, ilaq lemḥadra. Llan wid, akken neqqar, d-yettabordin le sujet wakken ad t-seǧǧlen wa t-awin. Ad s-kelsen deg tilifun, la communication-nni wakken ad t-awin d ttbut. Dɣa tagi, yeɛni leḥram d ameqqran, tagi, barakallahu fik, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Farida. Tagi d leḥram tameqqrant, leḥram ameqqran, yiwen mi ara yessiwel i wayeḍ, bac kan ahat ad t-id-isseɣli deg wawal, bac ad d-ihder winna, mbeɛd netta ad t-enregistrer, ad t-iseǧǧel, wa t-yawi d ttbut i wiyaḍ. Ad s-yini, ha-t-an la preuve gar ifassen-iw, ha-t-an slet-as acu d-yenna, acu d-yenna. Wagi d leḥram aberkan. Ur iǧuz ara yiwen ad ixdem l'enregistrement i yiwen, ma yella ur yeẓri ara. Ur ilaq ara, tagi d leɣder ur nelhi wara. Neɣ daɣ a Farida ad qqimen akken d tarbaɛt, ad ixdem tilifun, ad s-ixdem ṣṣawt. Ad s-ixdem ṣṣawt, wigad akk ad slen. Neɣ ad issiwel i wayeḍ, netta yella anda yella, i temlilit anda yella, mbeɛd akk ayen illan di lijtimaɛ-agi neɣ timlilit-agi, yesla-yas win akken ibeɛden. Balak ad yili berra, akin i lebḥer, walakin ad t-yaweḍ lexbar. S ttawil-agi n tilifun, i wudem n Rebbi, ay atmaten tiyessetmatin, yir asexdem s ttawilat-agi n tilifun neɣ l'internet d leḥram. Iwakken ad xedmen lfitna. D ccwal, d lfitna kan i d-tettawi, ur ɛniɣ axxam di ssawleɣ. Yeɛni lxir, ad neṭṭfet Muḥ Waɛli seg Iflisen, ɛeslama-k. Mselxir fell-awen. Xir lɛafya. Mselxir, ɛeslama. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-ik, keččini. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s tedwilt-agi txeddmem akka, wen ibarek Rebbi, ken-iǧaza Rebbi s lxir. Ad k-iǧaza Rebbi s lxir, Allah yesselmek. Bɣiɣ ad s-d-iniɣ i Ccix Buyezri. Anɛam. Llan sin waytmaten, yiwen yemma-tsen, yiwen baba-tsen, ɛla kulli ḥal, d aytmaten, ḥaqiqatan, icqiqen. Alla ttnaɣen ɣef wakal, tura dagi ur zmireɣ ara ad k-id-sfehmeɣ amek akal-agi-nsen, neɣ n ddula, neɣ n wakken, mais akken i ttwaliɣ-ten kan, amek ara leḥḥun, alla ttnaɣen, yeɛni, ɣef wakken walaɣ, Allah yesser, yeḥfeḍ, ad awḍen ar tmegraḍ, axaṭer gumman ad rren aḍar, yiwen yettsemmiḥ i lḥeqq-is, yiwen yetteddu ɣer leɛǧeb. Yiwen yegzem-as ttejra, yessegrareb-as aɣalad, yexdem win nniḍen, yexdem ageryaj, iruḥ yewwi-d tamacint, yegzem-as ageryaj-nni. Alors, gumman ad msefhamen, acḥal ayagi tura, waḥed 5 snin ayagi neɣ acu, gumman ad msefhamen, gumman ad mmirkaden wway gar-asen. Akken ad twalaɣ nekkini, xaṭer tagi d weltma i yellan ar wagini, wwiḍeɣ ad leḥḥun ar tmegraḍ, Allah yesser, yeḥfeḍ. Tura ma d yella, yeɛni, tzemreḍ, Iflisen balak keččini tessneḍ-ten. Anɛam. Agnu Musi, tessneḍ Agnu Musi, ana yella lǧameɛ. Ma yella, yeɛni, ɣef udem n Rebbi, ma tzemreḍ, meḥsub, ad tseɛdeḍ, ay d-tiniḍ lweqt, wayeg ara ad d-taseḍ, ma tzemreḍ, ma tzemreḍ. S lferḥ d ameqqran, a gma. Eǧǧ-d tilifun-ik i gma-tneɣ Muḥemmed. Mi tekfa tedwilt, ncallah, mi tekfa tedwilt, ncallah, mazal-ik tɛawzeḍ. Ad ak-d-ssiwleɣ bac ad nexdem ttiɛad, ad nexdem rendez-vous, ad nemlil, wa d-ifk Ṛebbi tifrat, ncallah. Ad nemɛawan. Ur gezzem ara a gma. Ur gezzem ara kan a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, nɛeddi-t ɣer Ǧamal si Tizi Wezzu. Lɛeslama-k, Ǧamal. Axir lɛafya, axir lɛafya, axir a Farida. Lɛeslama-k a gma. Axir Lḥaǧ Buyzri, axir Muḥemmed, axir akk imsefriyen n Radyu Tis Snat, axir akk fell-awen, ṣaḥḥa lefṭur-kum. Ṣaḥḥa lefṭur-ik, lɛeslama-k. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi. Nekkini bɣiɣ kan, tagi tceɣɣeb-iyi, tagi n leɛwacer. Mačči kan leɛwacer. Min wwin-at deg wass n tmeɣriwin, ma tella ka tmeɣra ar yiwen, ad tafeḍ sin ur ttemlaɛin ara, glan s warraw-nsen, glan s tlawin-nsen, glan akk s twaculin-nsen, ɣef chose de rien du tout, ad tafeḍ ur ttemlaɛin ara. U yerna, tin yernan ar ɣer-s, ad tafeḍ ka, par exemple, ma d-asen akkagi ala lemɣafar, akka ad tafeḍ, wa ad yergel, yella yiwen, ad yili yiwen deg-sen yebɣa ad yerr anat lxawa. Ad tafeḍ yebɣa ad yerr lemɣafar. Wa tisnayen arraw-nsen daɣen kif kif, dderya des fois tɣelli-d leḥya gar-asen des fois. Wala yezwaren deg-sen, des fois llan kra, ad tafeḍ yugad imawlan-nsen, amer lebɣi-k annect-agi-nni. Kan yeɛni ɣ isɛiḍ Ṛebbi di tmetti-nneɣ, annect-agi kullec ad yekfu ala Ṛebbi ara d-yeqqimen. Ur ilaq ara ad ǧǧaǧan, ad neǧǧaǧa i warraw-nneɣ ayen at taɛdawit. Ama lebɣi annect-agi-nni, ma d-ili leɛwacer, neɣ ma d-ili tmeɣriwin, ma d tameɣra. D win akken i yesɛan tameɣra, iruḥen ar winna ad irreẓ ɣur-s, maɛlic ad iruḥ ad t-id-yeɛreḍ, ilaq, d ayen ilaqen. Ma d agella d leɛwacer, ilaq imawlan Ṛebbi ad d-yaweḍ, par exemple, azekka d lɛid neɣ d tterwiya. Ilaq imawlan ad hedṛen belli kan nuɣal mačči d lḥaǧa lɛali i nexdem, mačči d lḥaǧa ilaq ad nuɣal. Yiwen, yiwen i wayeḍnin. D acu i yellan ma yewwi yiwen i wayeḍnin ad iruḥ ad irreẓ yiwen ar ɣur-s? D ayen yelhan kan i yexdem. Ur ǧǧaǧaḍ taɛdawit azekka. Imawlan ad ruḥen, dderya ad uɣalen d iɛdawen, wellah ar d lɛib wannect-agi, ma tiliḍ di taddart, neɣ ad tiliḍ di la famille, neɣ ad tiliḍ di iḍulan, neɣ ad tiliḍ d lexwan. Wellah ma ilaq akk annect-agi ad d-yili. Annect-agi a lḥaǧ, dders-agi wellah ar ilaq ad t-id-tagem chaque fois, ad tt-sleɣ-ak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, am ayen n lxir. U tella yiwet lḥaǧa nniḍen kan s mɣawla ad tt-id-rnuɣ, mi ara yexdem yiwen ssadaqa neɣ lxir, ad ixdem akka, par exemple, ad iseddeq, neɣ ur s-d-ittɛawad ara i wa neɣ i wa. Ad ixdem lxir, neɣ ad s-yini, par exemple, ad yili amxaṣam, ad s-tettawet ad yili wawal gar-as, ad s-yini, xedmeɣ-ak-d aya, xedmeɣ-ak-d aya, neɣ ur ilaq ara annect-agi-nni, ur ilaq ara. Ur txedmeḍ-t-id dayen, txedmeḍ-t-id i Ṛebbi sebḥanu mi t-txedmeḍ. D Ṛebbi, udem n Ṛebbi, eǧǧ-it kan i Ṛebbi sebḥanu, i wacu ma s-d-tbedreḍ, txedmeḍ s les intérêts, ma s-txedmeḍ yiwen lḥaǧa, d lxedma, neɣ tefkiḍ-as-d lḥaǧa, neɣ tḥumeḍ s idrimen, neɣ tḥumeḍ, ayɣer ara d-iḍekker yiwen annect-agi? Txedmeḍ kan, eǧǧ-it i Ṛebbi sebḥanu, ṣafi txeddmeḍ-tt, ilaq ad k-id-walin lɣaci. Ixdem-as akka la vidéo meqqar-ik, sneɛt-itt-id i merra i medden. Ad iban meqqar-ik txeddmeḍ di ccer, tkemmel di ccer, lbaɛid. D lḥaǧa lɛali. Wa ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, tanemmirt n wayen txeddmem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barak Llahu fik. Ṣaḥit a Ǧamal. Ruḥ di lehna. Ad ɛeddiḍ, ihi tekfiḍ lakked Rabaḥ? Anɛam. Anɛam, ak lxir, ihi ad ɛeddiḍ ar Saɛid. Gma Saɛid, kul ḥaǧa s lmizan. Keččini ad tqeddceḍ f lǧameɛ, ad tezzizeḍ i lǧameɛ, ad k-ibarek Ṛebbi. Ad izzizdeg Ṛebbi, ncallah, tudert-ik, lḥayat-ik. Yeggra-d tura atmaten-nneɣ, yeɛni, yettilin akka di leǧwameɛ. Yelha ad ssixeffen. Mačči bac ad ḥebsen yakk, xaṭi. Aql-aɣ, lḥemdullah, d inselman. Ladan-nni, sellen medden ad ẓallen, sellen medden bac ad ṣeḥḥren, ẓer melmi ara ṣeḥḥren, ẓer melmi ara ẓallen. Ladan, ma sɛad n win irefden ladan, yeɛni aṭas n laḥadit i d-yusan, sɛan lfeḍl d ameqqran, sɛan lajer d ameqqran ɣer Ṛebbi subḥanu, akken i ɣ-d-ibeggen Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallama di ssunna-ines. Yeggra-d ma yella d ṣṣewt akkagi, yeɛni ɛlayen akkenni i lǧiran-nni iqerben ɣer lǧameɛ, nnan-d sneɣset, ilaq bnadem ad ten-yefhem. Mačči lmeɛna-is ma nnan-d sneɣset ṣṣewt, lmeɛna-is, wigad-agi ur ḥemmlen ara lecɣal-agi, ḥaca. Ilaq ad tili ḥusn nniya. Ad tili ḥusn nniya ger yemdanen. Kul ḥaǧa s lmizan. Kul ḥaǧa s lmizan. Ma yella nquder lmizan-nni, ncallah, ad nemyeɛqal akked atmaten, ad nidir akk di talwit, ulac ugur ur nesɛi tifrat. Akka, ad neṭṭef gma-tneɣ Sliman, ɛeslama. Ad neṭṭef Kahina. Si Sidi Ɛic. Msa lxir. Alo. Alo. Merḥba, lɛeslama. Alo, msa lxir fell-awen. Merḥba, lɛeslama. Xir lɛafya. Semḥet-iyi kan, nekki d asteqsi-nni i d-fkiɣ akken, 15 tura. Ziɣ ur yi-d-ifhim ara, umbeɛd ini-d ɛiwed-iyi-d, bɣiɣ ad t-ɛiwdeɣ. Ɛiwed-d, maɛlic. Semḥ-iyi. Nniɣ-ak-d tayini, neqs-as kečči. Nniɣ-ak tayini tɛedda f Remḍan. Aha. Umbeɛd mačči d lehlak i tehlek. Aha. Tɛedda fell-as kan wexlaṣ. Umbeɛd, tenna-yak am acḥal, ma la tẓum takeffart, neɣ ad tečč 60-ayi n leɛbad. Meɛna ma la tečč, ma s iṣurdiyen, meɛna anda t-id-taf, ma la txelṭen wac ɛlih ulac iẓɣwaliyen. Umbeɛd i d-rnuɣ aseqsi fell-i nekki. Semḥ-iyi. Refdeɣ-d tabellart-nni ifelfel, ikcem-iyi rriḥa-nni, susuɣ sbelɛeɣ akken iwet ama yerẓ-iyi neɣ ur yerẓ ara. D rriḥa-nni Rriḥa-nni ifelfel. Rriḥa ifelfel. D rriḥa ifelfel d aberkan. Ifelfel d aberkan, teldiḍ-t kan ad d-ifuḥ. Nɛam. Ikcem-iyi ufeg, ur ɛlimeɣ yufeg-iyi-d, ur ɛlimeɣ taɣect-iw. Umbeɛd sbelɛeɣ akken imsemman ḥaca-k, ur ẓriɣ ara. Ttusuɣ kan sbelɛeɣ akken, ur ɛlimeɣ ara ma yerẓ-iyi. Ma yerẓ-iyi, meqqar ini-yi-d ma t-ɛiwdeɣ. Imetna ad tselleḍ a weltma. Fhem-iyi-d deg leɛnaya-k, wayi tura tlata iberdan neɣ acu iḍellu ɣef teqcict-ayini. Tura, taqcict-agi asmi tečča Remḍan, deg acḥal di leɛmer-is? Allah ma ɛelmeɣ leɛmer-is, mi meẓẓiyet ur meẓẓiyet, meqqret, tɛemmed kullec. Tɛemmed, ih. Tɛemmed i kullec. D lexsara winna, mačči neɛlem diri-t, mi ccɣel-nni, mi ad tesleḍ, ad tesleḍ i ad tfehmeḍ kan amek ad acu ara texdem. Ṣaḥit a Kahina, ad tesleḍ i tririt. Ǧǧiɣ-awen lehna. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt. Ad ɛeddiɣ uqbel ad d-yaweḍ usiwel nniḍen ar dagi. Muḥ Waɛli seg Iflisen, ẓriɣ ma yella tekfiḍ-d, normalement tekfiḍ-d akked Saɛid, nɛam. Muḥ Waɛli, a gma, tenniḍ-d akka sin watmaten d icqiqen, Allah ya Rebbi, Allah, d icqiqen, d arraw n yiwen d yiwet, mxalafen f akal. Akal-agi, mi d-tenniḍ sin, mmektaɣ-d awal n Ccix Muḥend Ulḥusin, yenna-yas: "Ttnaɣen medden ɣef tmurt, ttnaɣen medden ɣef tmurt, ur iẓri ḥedd wi tt-ilan, i nekkni tettraǧu lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan. Tamurt tettbeddil imawlan." Nenna-d ass-agi, a gma Muḥ Waɛli, mačči d lɛib ma mxalafen imdanen f akal, neɣ f tlisa, neɣ f trika, neɣ f ṛṛay, neɣ f awal, walakin ayen qerriḥen, ayen qerriḥen, ma yella ur qebblen ara lemṣalḥa, neɣ yiwen deg-sen ur iqebbel ara tifrat. Ur iqebbel ara tifrat. Subḥan Allah, tenniḍ-d yiwen seg-sen atan yebɣa ad msamaḥen, yebɣa lxir, wayeḍ yessefsad, wayeḍ yetthuddu, wayeḍ yessexṣar. Yiwen ibennu, wayeḍ yetthuddu, yiwen ijebber, wayeḍ yettruẓu, yiwen yezzizdig, wayeḍ yesluɣu. Subḥan Allah. Atan 5 iseggasen di lḥif, yerna yezmer, xaṭer ccwal-agi yezmer ad d-yawi lfetna tameqqrant ara d-yeǧǧen ccama ur tmeḥḥu ara. Xaṭer ma taweḍ s ayen ixeṣren, s ayen icemten, amek akkenni? Ya, amek ara qablen ddunit-nsen, amek ara qablen Rebbi subḥanu, amek ara qablen laxert-nsen, u ad tt-id-ǧǧen d taɛdawt i wiyaḍ. Ncallah, kečč a Muḥ Waɛli, a gma, ɛṭik ṣṣaḥa imi d-trefdeḍ aɣbel-agi. Ncallah, ur tesɛuḍ iɣeblan, ur tesɛum iɣeblan merra, aytmaten tiyessetmatin. Tura tilifun gar-aneɣ, ncallah, ad k-d-ssiwleɣ mi tekfa tedwilt, ma irad Rebbi subḥanu. Ad nexdem ttiɛad, ad nemɛawan akked imnayen n lxir, at lxir llan, lḥemdulillah, nekkni ur nettayes ara, ulawen-nneɣ, ncallah, ad ččaren daymen d asirem, mazal tirrugza, mazal at wawal, mazal at lxir, mazal imnayen n lxir, wellah ar t-nufa deg imeẓyanen, ugad mecṭuḥen, meẓẓiyit, c'est des jeunes, meẓẓiyit, walakin Allah ibarek, Allah ibarek, d acu n ṣṣwab-nni, d acu n lmizan-nni, d acu n trugza-nni, lxir a rrbeḥ. Mazal lxir, Allah ibarek, ad nemɛawen akk a gma, ad d-yefk Rebbi tifrat, ulac ugur ur nesɛi tifrat. Ad neṭṭfet Faisal si Tubiret. Lɛeslama-k a gma. Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Ad yali ma weltma, Docteur Bouizri, si c'est possible. Ad k-d-ismeḥsis. Mreḥba, lɛeslama-k a gma. Allah yesselmek a ccix. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ kan, c'est-à-dire, ḥacakum, ḥaca qedrukum, ma yeṭṭes bnadem akka yečča lefjaɛ, ila sḥur, akka à 1 heure du matin, neɣ 2 heures du matin, akkagi, umbeɛd ṣṣbeḥ akkagi, ḥacakum, ad d-yaf akkagi lmakla-nni, tettuɣal tecṭeḥ ar tyersi akkagi, tikwal bnadem iṭeggir-it-id, tikwal bnadem iṭṭes ur yeẓri ara ma yella yessebra-t neɣ ur yessebra ara, C'est-à-dire, ẓriɣ armi la iṣeḥḥa Remḍan-is la journée-nni neɣ xaṭi, uma daɣen sachant belli ula yeɛni, c'est-à-dire, s annect-agi, ilaq ad iɛawed akk waggur n Remḍan, parce que akka, ur ẓriɣ ara, c'est-à-dire, kul bnadem ad yeḍfer kan la lettre annect-agi, ad iɛawed bnadem akk waggur n Remḍan. Wagi d ssual lawel. Ssual ttani, bɣiɣ ad ẓreɣ ma ak-ini Rebbi sebḥanu, ادعوني أستجب لكم. C'est-à-dire, dduɛa-agi telha. Walakin llan kra n lɣaci ad ak-yini, puisque Rebbi sebḥanu iqbel dduɛa, netta ad yettkessir, ur ixeddem, ur ireddem, ad ixeddem kan akken i s-ihwa, wala ak-iqqar Rebbi sebḥanu, mi d as-tedɛiḍ ad ak-d-iqbel. Walakin bnadem ilaq ad iḥerrek, ilaq ad ibuji, bnadem ihlek, ilaq ad iruḥ ɣer ṭṭbib ad idawi, ccfa ɛend Allah. Bnadem ur ixeddem ara, inadi f lxedma, mačči ad ak-iqqar kan ادعوني أستجب لكم, dɣa ad yettkal kan, ad yettkessir deg uxxam, ad ak-iqqar nekk Rebbi ad iyi-d-iqbel ma da. Tagi d ssual ttani, ssual ttalet, bɣiɣ ad ẓreɣ daɣenni, tin akken i n-selleɣ Docteur Bouizri akked Ccix Abu Ɛebdessalam deg wass n lǧemɛa, qqaren-tt-id daɣenni, par exemple, Rebbi sebḥanu, ṛṛeḥma-s meqqret, yettsemmiḥ kullec. Dagi neẓra-tt irkelli, nsell-itt akk ar lɛulama, walakin daɣenni, ilaq ad nmuqel lkuti nniḍen daɣenni, d untiqam, Rebbi daɣen iɣḍeb ɣef lxelq-nni-ines, mačči bnadem ad yesserwat, ad ixeddem akken i d as-ihwa, neɣ ad ijerreḥ di lɣaci, neɣ ayen d-yini uqerru-s ad t-id-yini, neɣ ad ixeddem kan akken i s-ihwa ad ak-yini, armi d ṛebɛa di Rebbi ad yesmeḥ. Tura Rebbi sebḥanu ṛṛeḥma-s meqqret, walakin bɣiɣ ad aɣ-d-ihder Docteur Bouizri ɣef lkuti-agi n lɣaḍab n Allah. Ncallah. C'est-à-dire Rebbi sebḥanu yezmer ad izɛef ɣef lɛebd-nni. D awal, ad tesleḍ i tririt. Ṣaḥit a Faysal, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef Busaɛd si Larebɛa n At Yiraten, ɛeslama-k. Azul, azul, salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Sens kan lpost, neɣ as, Ini-d Muḥ, ini-d Muḥ ad d-yettuɣal ṣṣut, sexsiɣ, ala sexsiɣ. Meɛna d-yettuɣal ṣṣut. Balak d amkan-agi wi yekter, ma ad téléphone normalement, yeɛni, c'est bon. Aha, yelha, yelha. Ala. Nekkini wellah kan, ad kan as-iniɣ yiwen wawal. Aha. Nekkini, ad d-iniɣ Ccix ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt-ik i d-yesɛa. Ad k-iḥrez Rebbi ula d keččini, ad k-iɛuzz Rebbi. Axaṭer, lukan ad d-iniɣ, teḥma l'église. Vous nous faites aimer la religion. I wannect-agi, ur yezdi ara. Ur s-nettaf ara yal ass. Yal ass, yal ass nettaf ameslay n tiṭṭufa. Ur nettaf ara kan ameslay n ṣṣwab. D annect-agi, ayɣer ixuṣṣ umeslay-agi n ṣṣwab di Lislam? Ayɣer ixuṣṣ ar yergazen n ddin? D annect-agi, tikwal, ur tbeqquḍ ara tenseḍ. Mi keččini, imeslayen-ik d tamment. K-iɛuzz Rebbi, k-iɛuzz Rebbi. Acu txuṣṣ? Ad yerḥem Rebbi tikkelt n taɛebbuḍt-ik i d-yesɛa. Yeɛni, yella yiwen wawal yeqqar-as Racid Lmimuni mi nehder akken ɣef ṣṣwab, ad t-yerḥem Rebbi, yeqqar-d, irgazen di ifassen n tmurt-agi ttemcabin, ur ssinen ara ṣṣwab, ad ten-tafeḍ qquren neɣ xaḍen. D annect-agi, irgazen n ddin, ass-agi, niɣ amur ameqqran deg-sen, d ameslay n tiṭṭurfa. D'ailleurs, tefka-d amedya n lǧameɛ, vraiment, yeɛni, gedha, akken yeqqar Ben Ḥanafi, vraiment, yeɛni, xaṭer bnadem ad iwali kan nneyya, swayes i d-ḍerben annect-nni. Ur yettmuqul ara ayen nniḍen. Ass-agi tura, asteqsi-inu, ayɣer ixuṣṣ akka wawal-agi n ṣṣwab di ddin? D annect-agi, yeɛni, i yessewhamen, alors que ddin d ṣṣwab. Hata. D awal ɛali. Ṣaḥit, بارك الله فيك a gma. Voilà. بارك الله فيك. Lehna. Tewwiḍ tayeḍ, ad k-ihenni Rebbi. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Tanemmirt, yella usiwel nniḍen, sya ad d-iɛeddi, d weltma-tneɣ neɣ d gma-tneɣ, t-id-neṭṭef, Wiza, si Mecdala, lɛeslama. Inɛem am lxir, lɛeslama. Mselxir i kemmini, ccix, i xir lɛafya. Akked dinna. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef tẓallit. Anɛam. Nekkini ɣur-i 68 sna di leɛmer-iw. Allah ibarek. Ibarek fik. Ur ttaṭṭafeɣ ara aman n tasa, rapidement, imiren ad ruḥeɣ ḥaca ar toilette, ad uɣaleɣ, simi ara leḥqeɣ ar toilette, ad yaɣ lḥal aman n tasa-nni akk deg iman-iw. Nekkini ur zmireɣ ara, d tamuḍint, sɛiɣ les brosses deg uḍar-iw, sɛiɣ sskeṛ, sɛiɣ la tension, sɛiɣ. Ur zmireɣ ara ad ccucufeɣ kul ssaɛa. Tura, nekkini bɣiɣ ad yi-d-yini ccix, ad yi-d-iǧaweb ɣef annect-agi, taẓallit, ur zmireɣ ara, Remḍan ttluẓumeɣ, sɛiɣ Sɛiɣ sskeṛ, l'insuline, Remḍan ttuẓumeɣ au maximum. Mi bɣiɣ ad ẓẓalleɣ, nekk ur ufiɣ ara. Yewweḍ-d usteqsi-inem, a Wiza? Ad d-yawi Rebbi ccfa, ncallah, ad d-yawi Rebbi ccfa. Inɛem-am lxir. Yesla-d usteqsi-inem, ad tesleḍ i tririt di ṛṛadyu. Ncallah, a yelli, ncallah. Neǧǧa-yawen talwit, neǧǧa-yawen lehna. Ṣaḥa sḥur-nwen. Ṣaḥa sḥur-im ula d kemmini. Ad neṭṭef Ɛebdellah, ɛeslama-k. Ssalam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa sḥur-nwen. Ṣaḥit, ṣaḥa. Ad fkeɣ su'al kan i Buzri, ma yella illa. Mreḥba, ɛeslama. Ssalam ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Anɛam. Azul fell-as ṛṛadyu. Azul, ɛeslama-k, mreḥba. Wallah, bɣiɣ ad d-iniɣ, nekkni nesɛa lǧameɛ deg taddart-nneɣ. Usan-d warbaɛ-nni n Bgayet i yessekkaten ccu'un ddiniya n Bgayet. Mi t-id-ufan akken deg lwaḍɛiyya-nni, ufan-d iẓekwan dinna, ufan-d qebra xirla, yeɛni. Nekkni ɛla kulli ḥal, sufella iẓekwan, illa d taxxamt kan tamecṭuḥt, tamurit. Mbeɛd tamurit d kan ccɣel mačči weɛɛat, yeɛni, bɣan ad d-inin d lǧameɛ. Mbeɛd taggara, découvrin-t-id ilaq d lǧameɛ, sufella iẓekwan. Mbeɛd usan-d warbaɛ n Bgayet. Ur ǧewzen ara, mbeɛd yella cwiya n ccak-nni, ruḥen wwin-d Ccix Ṭaher, wwin-d Abu Ɛebdessalam, ssneɣ akka k-id-ttiniɣ, ggin ahat ur fhimen ara lwaḍɛiyya mliḥ. D acu i d asteqsi-inek, a Ɛebdellah? Asteqsi, ma yeǧǧuz lǧameɛ sufella iẓekwan neɣ ur yeǧǧuz ara. Ad tesleḍ i tririt a gma, ad tesleḍ. Ṣaḥit a Ɛebdellah. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Yella usiwel nniḍen, Muḥemmed. Ad nernu s waqila yiwen usiwel, sin ad ɛeddiḍ ɣer yisawalen i d-yewwḍen yakan. Nadia seg Ɛeẓẓugen, lɛeslama. Ɛeslama-nwen. Ṣaḥit a weltma. Mreḥba. Stenna, bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Buyezri, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif. A Ccix, ad k-seqsiɣ f lɛadda n ccher. Lefḍar sɛuɣ-t chaque ccher, sɛuɣ 3 yyam, 4 yyam, ad faken. Mi Remḍan-agi, aql-i tura waḥed 10 yyam-agi, gumman ad faken, ur ẓriɣ ara amek. Ad tesleḍ i tririt a weltma. Ṣaḥit a weltma. Ṣaḥit. Ṣaḥit a Nadia, ad tesleḍ i tririt. Ruḥ di lehna, waqila yella usiwel nniḍen ad t-id-nernu, Docteur Buyezri. Sina ad ɛeddiḍ ad d-terreḍ f merra isawalen i d ad-yewwḍen. Terriḍ-d ɣef usteqsi n Ǧamal Muḥwali. Mazal Ǧamal, Sliman i d yuɣalen, xaṭer ur d-iɛedda ara seg llin. Sliman si Tubiret, lɛeslama-k. الله يسلمك يا مدام. أنعم. السلام عليكم، صحة فطوركم. وعليكم السلام. مرحبا. السلام عليكم يا دكتور. وعليكم السلام، lɛeslama-k. صحة فطورك. صحة فطورك كان. سعيد سقسي فيما يخص الزكاة، دكتور. إخراج الزكاة، يعني وين يسعون ولتماس. توليت تزوج. يعني teffeɣ seg uxxam, tezweǧ s uxxam-is. Fi ḥalat ma yella txuṣ, yeɛni, nekk akken neqqar nekkni, yettma lḥala-is rqiqet. Yeɛni, lḥala lmaɛiciya-ines, ça veut dire, rqiqet akkagi. Ur tluḥeq ara, neɣ argaz-is, des fois ad ixdem, des fois ur ixeddem ara. هل يجوز إخراج الزكاة، يعني، لهذه الأخيرة؟ Ssual-iw, ssual-iw wis sin, icudd daymen ar ssual amezwaru, neɣ nezmer ad d-nini d cceṭr, cceṭr, yeɛni, si ssual. Ma yella iǧuz, fi ḥalat ma yella iǧuz ixraǧ zzakat i twellit-agi, ma yella tezweǧ. Beɛd ma yella gerrzen lumuṛ-is, yeɛni, tuɣal labas, iferrej-d Rebbi akken qqaren. Est-ce que ad tkemmleḍ, ad tessufɣeḍ akkenni, tuɛtaber zakat, neɣ? والسلام عليكم. يعطيك الصحة. وعليكم السلام. Tanemmirt a Sliman. Akka, Docteur Bouizri, waqil ar Ǧamal ad ɛeddiḍ si Tizi Wezzu. Ma yella branchiɣ yid-k. Ncallah, naɛam. Muḥ Waɛli seg Iflisen, cukkeɣ tekfiḍ-d yid-s. Anɛam, tura, Ǧamal waqila. Muḥ Waɛli, tura ɣer Ǧamal, akka? Ǧamal s Tizi Wezzu. Ǧamal ibder-d yiwen n wugur d ameqqran, yeɛni inna-k, subḥan Allah, mi ara ilin akka sin mɣunzan, mbeɛd ad glun s tlawin-nsen, s iɛeggalen-nsen, s warraw-nsen, ad yuɣal icerrig ad iɣleb tafawet. Icerrig ad iɣleb tafawet. Yella lxilaf ger sin, yuɣal ger balak 20 neɣ 30. D acu d ssebba? Imi d ttrebga n teɛdawt-nni, n ccḥani i xedmen sin-nni i yemxallafen, sin mxallafen, ǧǧan-tt-id i wiyaḍ. D ayen qerriḥen s waṭas, ur iǧuz ara ay atmaten, a tiyessetmatin, bac imdanen ad ǧǧen taɛdawt d trika i wigad, i dderya-nsen neɣ i wigad ad d-yasen deffir-nsen. Tikwal ad tafeḍ dderya bɣan lemṣalḥa, bɣan ad ẓden lxir gar wigad yemxallafen, gar imawlan-nsen, walakin ad tafeḍ ugaden, ugaden, yezmer baba-s ad s-yini ur d-keččem ara gar-aneɣ, ad yuɣal subḥan Allah, yeɛni amer d lebɣi, imawlan ad ferḥen ma walan dderya-nsen bɣan talwit, bɣan lxir, bɣan tagmat. Netta awah a Rebbi, ilaq ad nfaṛes tignatin-agi, leɛwacer, akka d-yenna gma-tneɣ Jamal, d timeɣriwin, d lǧanazat. Yeɛni, mi ara tili akka ssebba, d tin i ilaq ad tt-nfaṛes bac ad nesseɣli ṛṛeḥma, bac ad neẓẓed tagmat akked tdukli akked lxir. Xaṭer ma yella imdanen ur mṣalaḥen ara di leɛwacer, d acu n sser, d acu n lbenna i yesɛa lɛid neɣ lmunasaba neɣ tameɣra ma yella ur mṣalaḥen ara yimdanen? U as-iruḥ lbenna, as-iruḥ sser-nni, sser-nni akk ad iruḥ. I wudem n Rebbi, aytmaten, a tiyessetmatin, ur ilaq ara ad nettṛebbi taɛdawt, ur ilaq ara ad nettṛebbi ccḥani, ilaq ad d-neǧǧ siwa talwit, siwa ayen iẓiḍen, siwa ayen yelhan, akka bac Rebbi ad aɣ-d-iwali yakk merra s tiṭ n ṛṛeḥma. Ɛṭik ṣṣaḥa a gma Jamal, yerna-d asteqsi wayeḍ, s wazal-is win ara ixedmen lxir i wayeḍ. Ixdem-as lxir, ur yelha ara ad issuffuɣ lexbar. Nenna-d tikkelt-nni iɛeddan wa d-nɛiwed, ula d les photos-agi xedmen, yiwen ma yefka i tmeɣbunt, neɣ i taǧǧalt, neɣ i ugujil, yefka-yas lemɛawna, ama d ssmid, ama d zzit, ama d lxir akka. Ur ilaq ara ad t-ifuṭi, mbeɛd ad t-iceggeɛ ɣer Facebook, ɣer l'internet, ad ẓren akk medden. Azekka agujil-nni ad yimɣur, ad yimɣur, ad d-yaf iman-is di lFacebook s les photos-ines, ad d-yenṭeq, ad s-yini: "Ayɣer asmi lliɣ d agujil meẓẓiyeɣ nekkini, ayɣer ay testɣellem, tefkam-iyi lxir, tɛawnem-iyi, ken-ibarek Rebbi. Ayɣer akk lecɣal-agi?" Ad d-yaf iman-is meskin, les photos-is ad tleḥḥu gar yimdanen, ur yelhi ara, ur yelhi ara akk lecɣal-agi, xaṭer amdan yesɛa lkarama-ines, yesɛa lḥerma-ines. Ma yiwen tefkiḍ-as lxir, tɛawneḍ-t, ad k-ibarek Rebbi, i wudem n Rebbi. Imi ma yella ilaq ad tfuṭiḍ, ilaq ad thedreḍ fell-as, ilaq ad tceggɛeḍ, ur yelhi wara. Neɣ ma yella yiwen ixdem lxir i wayeḍ, ma mxallafen, ad t-id-ismekti, as nekkini xedmeɣ deg, xedmeɣ deg. Yaxi txedmeḍ-t i wudem n Rebbi. Win ixedmen i wudem n Rebbi lxir, ad t-yaf d aɛwin yettraǧu-t deg uxxam n leqrar. Ay ɣ-d-yenna Rebbi di layat taneggarut di surat Lkehf, yenna-d: "فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا." Win yettraǧun lemqabla n Rebbi, ad yexdem lxedma iṣelḥen, ara iɣellet di laxert, mebla ma yetbeɛ-itt s lmen walada, ad yejreḥ ameɣbun-nni s yiles-is, ad s-yini: "Ɛawneɣ-k, refdeɣ-k, kessreɣ-k", xaṭi. A win ixedmen taɣawsa, yiwen lamer i wudem n Rebbi, ad t-yaf d aɛwin ur nkeffu, ur nḥeffu deg uxxam n leqrar. Ɛṭik ṣṣaḥa, a gma Jamal. Jamal. Kahina, si Sidi Ɛic. Tura nruḥ ar Kahina si Sidi Ɛic. A Kahina, taqcict-agi neɣ tameṭṭut-agi, asmi tečča Remḍan, tɛemmed. Tura nefhem-ikem mliḥ. Tɛemmed, tetɛedda f lḥurma n Remḍan. Dagi tesɛa snat n tifrat. Ya imma takeffart ad tuẓum 61 yum, yeɛni ad tɣerm ass-nni tečča, wa ternu 60 yum, ṣafi 61 yum. Yiwen wass ad teɣrem d lqaḍa, xaṭer tetɛedda f lḥurma n Remḍan, ad ternu 60 yum ad ten-tuẓum, yernu ilaq ara ad ten-tefreq. Siwa ma yella leɛder yesɛa tmeṭṭut lɛada-nni n ccher, dinna ɛadi, mi d-iwweḍ lweqt-nni, ur tettuẓum ara, ad tkemmel leḥsab-is. Ata. Ma ur tezmir ara i tkeffart-agi, yeɛni ad tuẓum cehrayen, ad tečč 60 imeɣban. Mačči 40, mačči 30. Xaṭi, ilaq 60. Axaṭer ccreɛ yenna-d 60, ad qqimen 60. U mebla ccek, sehel ad ten-taf tura. Imeɣban atan llan, ma ur tessin ara testeqsi imḍebbren n taddart, neɣ l'association, tidukliwin-agi iqeddcen di lxir, sɛan les listes, sɛan, yeɛni, ssnen wigad, yeɛni, yeḥwaǧen, ad sen-tefk i lǧemɛiyya-agi, ad s-tini kini d takeffart, f 60 medden, bac ur ttaken ara i yiwen, ha-t-a. Neɣ nettat ad tnadi, ass-agi tefka i xemsa, azekka tefka i 10, alamma tessaweḍ 60, bac ad tizdig gar-as d Rebbi subḥanu, Rebbi iɛeffu, iɣeffer i win iccḍen, iwexxer. Akka. Fiṣel. Hna, d Fiṣel si Tubiret. Fiṣel, a gma, ddin-nneɣ d ddin n liser. Kkes aɣbel i wul-ik, yiwen iṣeḥḥer, mbeɛd ikker-d ṣṣbeḥ, lmakla-nni yufa-tt-id deg yimi-s, issufeɣ-itt-id. Mi yella yuki d yiman-is, issufeɣ-d lmakla-nni, ma teffeɣ-d, tewweḍ-d s imi-s, s iles-is, ad tt-issufeɣ, dayen Remḍan-is iṣeḥḥa. Walakin ma yekker-d ur yeḥṣa ara, ur iẓer ara acu yeḍran, ma yessebleɛ-it neɣ ur t-yessebleɛ ara, dagi Remḍan-is iṣeḥḥa, ur s-ittɛawad ara. Xaṭer yella yeṭṭes, ur yeẓri acu yeḍran. Ma yella yuki-d, ifaq d yiman-is, iḥulfa lmakla-nni teffeɣ-d, tewweḍ-d s iles-is, din ad tt-id-issufeɣ. D aya. U Remḍan-is iṣeḥḥa, ur ittɛawad ara ula i yiwen i wass. Ur ittaǧǧa ara, yeɛni, lweswas bac ad ikcem s ul-is, ma d Remḍan-is iṣeḥḥa, ur s-ittɛawad ara. Tamsalt tis snat, d tidet, Rebbi yenna-d d lweɛd, yenna-d: "وقال ربكم ادعوني أستجب لكم." Yenna-d: "Dɛut-iyi, ad ken-id-qebleɣ." D lweɛd n Rebbi subḥanu, u Rebbi yenna-d: "إن الله لا يخلف الميعاد." Walakin a gma, akka tenniḍ, mačči yiwen d amuḍin, dɣa ur ixeddem ara ssebbat. C'est-à-dire, ilaq ad iruḥ ad inadi f yiman-is, ad iruḥ ar ṭṭbib, ad idawi, ad isew ddwa, akken i s-d-yenna ṭṭbib. Din ad idɛu. Ilaq ad ixdem ssebba, ad idawi, u ad idɛu. Am ufellaḥ, ilaq ad ikker tafejrit, ad izreɛ, u ad ikrez, u ad yedɛu, a s-yini Rebbi efk-d nneɛma, efk-d ṣṣaba. Mačči ad iqqim deg uxxam, ur ixeddem, ur ireddem, ur ittḥerrik, mbeɛd a s-yini aseggas-a ad teǧhed ṣṣaba-ines. Xaṭi, ilaq bnadem ad yexdem. Mi yexdem, u ad yerju, ad yerju Rebbi. Ixi qqaren-ak win yebɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Akka yeɛfu Rebbi. Yeɛfu idɛan. Ilaq ad icrew tidi. D amuḍin, ilaq ad ixdem lasbab, mbeɛd ad yerju Rebbi. Ha-t-a. U ad yedɛu. Bnadem ad yedɛu. Dduɛa d lɛibada. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "الدعاء هو العبادة." Di lḥadit wayeḍ yenna-d: "الدعاء مخ العبادة." رحمة الله واسعة. D tidet, ṛṛeḥma n Rebbi tewseɛ. Walakin Rebbi غفور رحيم، ولكن شديد العقاب. Tura mačči dɣa yiwen ad itteffer kan deffir, ad ixeddem deg wayen ixeṣren, wa yejreḥ-it, wa yeḥqer-it, wa yeḍlem-it, u yeqqar-as ṛṛeḥma n Rebbi tewseɛ, Rebbi d lɣafur d ṛṛaḥim. Walakin azekka, di laxert, mi ara d-asen ugaden akk i yeḥqer, ugad i yeḍlem, ad d-asen akk ad awin lḥeqq-nsen. Izmer ad s-awin akk leɛtab-is. Ayen akk i yeẓẓul, ayen akk i yeɛbed Rebbi, wayen akk i yuẓam, ayen i iɛeccer, ayen i iṣeddeq, wagi akk ad tafeḍ d idurar lḥasanat. Walakin mi ara d-asen wigad i s-ittalasen, amek tili taggara-ines? Rebbi yenna-d, ilaq ad tḥezzbem i wass-nni aneggaru, deg ad tuɣalem akk ɣer Rebbi subḥanu, yenna-d: "واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون." Illa wass-a, illa uzekka, illa uẓekka. Rebbi, ṛṛeḥma-is tewseɛ, walakin daɣ ulac acu yeffren fell-as. Ayen yeffren, yeẓra-t, yeḥṣa-t, ayen d-iḍehren, yeẓra-t, yeḥṣa-t. Bnadem, ayen kan i yezreɛ, ad t-iɣellet, xaṭer Rebbi d lɛadil. Yesɛa lmizan-is, d lmizan yellan d tidet ɛadil. Akka ara nidir, yeɛni, tudert igerrzen, tudert yesɛan lmizan. Busɛed, si Larebɛa n At Yiraten. Gma-tneɣ Busɛed si Larebɛa, kina ulac, ad k-iḥrez Rebbi a gma, ad k-yefk Rebbi lxir u ntixir, ncallah, ad irfeɛ Rebbi lqedr-ik, irfeɛ lqedr-nwen merra. Tenniḍ-d a gma ddin d ṣṣwab. Wellah ar tenniḍ-d sin imeslayen deg-sen kullec. Ccix Muḥend U Lḥusin iqqar ddin, ddin, kullec atan din. U ddin yennekmal. Rebbi yenna-d di surat Lmaida: "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Ddin d ṣṣwab, ddin d lmizan, d liser, d leḥmala, d lxir, d tagmat, d tadukli. U akk yellan d lmizan, d ṣṣwab, di kulci. Ala ayen yelhan. Ala ayen yelhan. Walakin, a gma ɛzizen, imi tenniḍ, ayɣer ass-a ixuṣṣ wawal n ṣṣwab? D wagi d aɣbel ameqqran. Ncallah asirem yella deg wulawen a gma, yella ṣṣwab, yiwen si-sen ata d awal kan yesla ɣer ɣur-k, Allah ibarek, ad k-iḥrez Rebbi, iḥrez-iken merra, walakin tikwal llan wigad issexdamen akka ameslay s yisem n ddin, u ad sluɣen taɛwint zeddigen, balak ad sxedmen i uhuddu, i truẓi, mačči i ujbar, i usluɣu, mačči i tezdeg. Walakin ddin d ṛṛeḥma, d ṣṣwab, d ayen ilhan. Tura, awah a Ṛebbi, ilaq ad nleqqem akk awal n ṣṣwab di ddin-nneɣ, i tudert-nneɣ, bac ad ijjuǧǧeg, bac imdanen ad uɣalen ad ḥemmlen ddin. Xaṭer mačči yiwen ma yella yehder i wayeḍ, ad yuɣal ula ma yebɛed f ddin, ad yebɛed akter. Neɣ ad d-heddren f yisem Ṛebbi subḥanu, am akken Ṛebbi yettraǧu kan bac ad iɛetteb medden, bac ad ten-iḍlem, bac xeddmen terhib, mačči d terɣib. Xaṭi. Ilaq ad jebden. Xaṭer anda yezwar wul, idbeɛ-it uḍar. Anda yezwar wul, iḍfer-it uḍar. Awah a Ṛebbi, ad nessexdem kan ṣṣwab-nni yellan di ddin, ad nɛic akk di tagmat, di talwit, di leḥmala, di leqder. Ad k-iɛuzz Ṛebbi a gma Bussaɛd. Weltma-tneɣ Wiza, seg Imceddalen. A weltma, kemmini d tamuḍint, ad m-d-yefk Ṛebbi ccfa, ad m-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt, yefk akk tazmert n tzemmurt i imuḍan merra. Amuḍin yewwḍen yehlek sskeṛ, yessa ixeddem l'insuline, iǧuz di ccṛeɛ bac ad yečč Remḍan. Ɣas ẓẓay akka, lɛebd iwulfen ittuẓum, subḥan Allah, acḥal leɛwam, mbeɛd yuḍen, dayen, Allah ɣaleb, Ṛebbi d lɣafur, Ṛebbi d ṛṛaḥim. Walakin a weltma, ur ilaq ara ad tegreḍ iman-im di ṭṭiq. Ṛebbi yenna di Leqran: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Ilaq bnadem ad yehlek iman-is neɣ ad iḍur iman-is, xaṭer tura, yerna ṭṭbib, ṭṭebba qqaren ilaq ad teččem Remḍan, tewwḍeḍ ɣer ddaraǧa-agi, xaṭer ma ulac ad yuɣal lehlak-im ad ikumpliki, ad yuɣal tazmert-im ad tt-thuddeḍ. Ṣafi, di ccṛeɛ, yefka-yam ccṛeɛ ṛṛuxṣa, une faveur, d ccṛeɛ, d liser. Di laya 185, surat Lbaqara, mi d-ihder Ṛebbi ɣef Remḍan, mbeɛd ixtem-itt, yenna-d: "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Ṛebbi yebɣa kan liser, liser. Hata. Tura ma yella kan tuẓameḍ, tuẓameḍ ad iqbel Ṛebbi subḥanu, walakin di ccṛeɛ iǧuz-am. Yerna tefduḍ, am akka d-nessefhem, lfidya ad tṣedqeḍ fell-as, ma tzemreḍ 50 idinaren mkul ass, neɣ 10, neɣ 100 idinaren, yeɛni 10000, ad n-tefkeḍ igellilen, imma mi yebda Remḍan, neɣ di tlemmast Remḍan, neɣ mi yekfa Remḍan, ula neɣ di taggara Remḍan, neɣ mi yekfa Remḍan, iǧuz d aya. Madam tuẓameḍ ar ass-a, ad iqbel Ṛebbi fell-am. Ma yella d aman n tasa ur teṭṭfeḍ ara, ad uɣaleɣ alma d awal n liser. Ccṛeɛ Ṛebbi acu d-yenna, wagi qqaren ssalas, yeɛni di lluɣa n tcerɛit, aman n tasa ur teṭṭfeḍ ara, mi d-yewweḍ lweqt n tẓallit, aɣ luḍu tẓalleḍ, d aya, ad tẓalleḍ ṭṭhur di lemtel, ad tẓalleḍ nnafila f yiman-im, neɣ tẓureḍ lɛica, mi yedden ccix, yekcem di lweqt n lɛica, ad taɣeḍ yiwen n luḍu, ad tẓalleḍ lɛica, ẓẓal ayen tebɣiḍ. Ulamma ffɣen-d waman n tasa, kemm tesɛiḍ leɛder ɣer Sidi Ṛebbi, aql-akem-id tzeddigeḍ, lwuḍu-inem iṣeḥḥa. Axaṭer nnig ufus-im, Allah ɣaleb, iɛedda nnig iɣil-im, mačči deg ufus-im, wagi qqaren ssalas. Kkes aɣbel i wul-im, bac ur m-ittuɣal ara d aṭṭan. Remḍan-im iṣeḥḥa, taẓallit-im tṣeḥḥa, mačči mkul merra mi d-ffɣen waman n tasa, dɣa ad tdewceḍ neɣ ad tessireḍ. Xaṭi. Mi d-iḥḍer taẓallit tayeḍ, daɣ ad tbeddleḍ llebsa, neɣ ad trucceḍ akka s waman, s llebsa-nni kan tamezwarut, ad teẓẓalleḍ taẓallit nniḍen, s lwuḍu ajdid, d aya kan, kkes aɣbel i wul-im, ad m-d-ifk Rebbi ccfa. Ncallah. Ifk-it akk i yimuḍin merra. Amin. Gma-tneɣ Ɛebḍella. Acu ay ak-iniɣ a gma? Taẓallit, nekkni aṭas n tudrin anda bnan lejdud-nneɣ akka leǧwameɛ. Lǧameɛ yebnan, ad nwali salle de prière, yeɛni mačči ur twali ara di berra-nni. Yeɛni yellan leǧwameɛ zzin-asen-d iẓekwan. Dinna yeǧuz, axaṭer yella lḥiḍ gar-aɣ akked d iẓekwan. Ad nwali kan amkan-nni anda ara teẓẓalleḍ, anda nettẓalla, daxel lǧameɛ-nni. Dinna ma yella umkan anda tcukkem, ad tɣizem, ma tufam-d aẓekka, ad tekksem, ad tawim ar tmeqbert n taddart, d aya. Zik a gma Ɛebḍella, yella wanda ccetwa tewɛer. Ad tafeḍ yemmut yiwen, ad t-neṭlen di lǧameɛ. Tella tagi. Walakin mačči d lɛib, mačči d leḥram, ad t-kksen, ad kksen iɣsan-is, ad as-xedmen aẓekka, ad s-ɣizen aẓekka i taddart, yeɛni i tmeqbert n taddart, wa d aya kan. Ad zizedgen akk, llan leǧwameɛ ad jebden tlata rebɛa lmeytin. Ɛadi, taẓallit tǧuz. Ur ilaq ara ad neldi tawwurt n lfitna di temsalt-agi n leǧwameɛ ay atmaten. Ad nzizdig amkan n lǧameɛ anda nettẓalla, iẓekwan i d-izzin i lǧameɛ di berra, winna yeǧuz, kkes aɣbel i wul-ik a gma Ɛebḍella. Nadia. Weltma-tneɣ Nadia, lɛada-inem a weltma, tenniḍ 3 yyam neɣ 4 yyam. Lmudda-nni tesɛiḍ akkenni, di Remḍan tettbeddil, d tidet. Yella umi qqaren iḍṭirab lɛada, deg waggur n Remḍan, llant tlawin i yesɛan akka tikwal tin yesɛan 7 tuɣal 10, tin yesɛan 3 tuɣal 7. Kemm ad ternuḍ kan 3 yyam n zzyada, qqaren-as wagi listiḍhar s 3 yyam. Ma yella lɛada-inem 4 yyam, deg waggur n Remḍan, kter n 4 yyam mazal idammen leḥḥun, rnu kan 3 yyam. Ṣafi 4, rnu-yas 3, uɣalen 7. Mi yewwḍen 7, dayen. Zizdeg iman-im, ad tuẓumeḍ, wa tẓalleḍ normal. Taẓallit-im tṣeḥḥa, Remḍan-im iṣeḥḥa. Xaṭer idammen i d-ittasen mbeɛd, wagi qqaren-as d idammen, yeɛni lɛilla, lfasad. Yeɛni istiḥaḍa i s-qqaren, ugad-nni ur beṭṭlen ara la taẓallit wala Remḍan. Ata. Sliman si Tubiret. Gma-tneɣ Sliman si Tubiret, f ayen yeɛnan zzakat. Yaxi ulac win tettu, lḥemdulillah. A gma-tneɣ Sliman si Tubiret, leɛcur, neɣ ama d zzakat lfiṭr, lfeṭra-agi i nettak i taggara n Remḍan neɣ tura akka, neɣ zzakat n lmal, yeɛni win yesɛan nniṣab, mbeɛd izid fell-as useggas, ad yessufeɣ leɛcur. Iǧuz a Sliman a gma ad tt-tefkeḍ i weltma-k ijewjen, teḥwaǧ, akka d-tiniḍ lḥala-is rqiqet, argaz-is d axeddam, ixuṣ, iǧuz bac ad tt-tefkeḍ. Ama d lfeḍra, ama d zzakat nniḍen, yeɛni zzakat lmal, leɛcur, tǧuz. Mbeɛd sya d asawen, ma yella tbeddel lḥala-ines, yuɣal argaz-is ixeddem mliḥ, yeɛni ufan, igerrzen lecɣal-nsen ukad, Allah ibarek, dayen. Xaṭer zzakat ad truḥ i win yeḥwaǧen. Akka, mačči madam, yeɛni, d tagmat, dɣa teqqim kan akkenni, xaṭi. Din yebɣa madam ad s-yefk hadiya, maɛlic, ulac uɣilif. Tagi d ayen iǧuzen. Walakin d zzakat ilaq ad truḥ i win yeḥwaǧen, i lmuḥtaǧin, i win lḥala-ines rqiqet. Mi yekteb Rebbi subḥanu tbeddel lḥala-is, tuɣal tesɛa, ur teḥwaǧ ara, Allah ibarek, ad truḥ leɛcur-nni, zzakat-nni, ad truḥ ar wigad yeḥwaǧen, bac ad izdin wulawen-nsen, axaṭer igellil, lfaqir, neɣ win yeḥwaǧen, ilaq ad s-ferḥen medden. Bac ula netta ul-is ad yizdig s imdanen. Bac tagi, zzakat-agi tettawi-d leḥmala, tezizdig ulawen. Hata, i win yeḥwaǧen, d aya. Ma zzakat lmal, akken d-yenna Rebbi surat Ttawba, laya tis 60, yebder-d tmanya leṣnaf. إنما الصدقات للفقراء, igellilen, والمساكين, yezmer ad tafeḍ yiwen d axeddam, walakin lḥal-is rqiqet. Yesɛa aṭas iɛeggalen, neɣ yesɛa imuḍan, ur ilḥiq ara, ur iqḍiɛ ara, iǧuz. Ama d wigad yesɛan ṭṭlaba, yeɛni d amedya, yettwalas. yesɛa ṭṭlaba, ama d amsebrid, ɛabir ssabil, lukan ad d-yas i tmurt-is d win yesɛan, walakin iɛedda-d i tmurt-nneɣ, i taddart-nneɣ, lḥurma-is, lkarama-is ad tettwaḥfeḍ, yesɛa amur-is. Yakk wigad-agi i d-yebder Rebbi subḥanu, tmanya leṣnaf i d-yusan di ṣṣura n Ttawba, laya tis 60. Tanemmirt a Docteur Bouizri. Ad neṭṭef Dda Lɛerbi deg usteqsi, ncallah s lemɣawla. Dda Lɛerbi, lɛeslama-k. Allah yesselmek, azul fell-awen, azul a Docteur. Azul, ɛeslama-k a Dda Lɛerbi, ɛeslama. Dda Lɛerbi, di dqiqa kan asteqsi-inek. Oui, dqiqa. Nniɣ-as aql-aɣ, des fois qqareɣ-as ddunit tegrareb d asawen. Mačči d akessar. Allahu akbar. Acuɣer? Tegrareb d asawen. Menwala ad yerr iman-is, tfehmeḍ, c'est un docteur, c'est un islamologue. Balak ad yerr iman-is docteur Bouizri, Ɣaleb Ben Ccix, Suḥayb Ben Ccix, neɣ Dalil Bubker. Ad d-yini win ihedder leḥram, win ihedder tarumit deg Remḍan. Et que Remḍan, Leqran lui-même, il est traduit dans toutes les langues. Anɛam. Il est traduit dans toutes les langues. Anɛam. Mais je vois pas, c'est vrai, nekkini qqareɣ-as tura ugur, mačči deg lqaɛa i yella. Wellah ar atan ar daxel uqerruy n bnadem. Deg wallaɣ, deg wallaɣ. Wellah lɛaḍim ar ugur atan deg wallaɣ n bnadem, mačči di lqaɛa. D tidet a gma Lɛerbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d tidet. Xaṭer ugur lqaɛa ad teẓreḍ. Win yellan deg wallaɣ jamais ad teẓreḍ. Yeqqar tudert, kis yeqqar Einstein: Je peux détruire un atome, mais pas un préjugé. Ouais, c'est vrai. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a Dda Lɛerbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Lɛerbi, d awal lɛali. Tanemmirt. Ɛla kulli ḥal, uguren izedɣen allaɣen d wi yuɛren i udawi. Netta kul ḥaǧa s lmizan-is. Tameslayt, tameslayt, kul tameslayt, kul lluɣa, kul s lqima-s, s wazal-is, s lqedr-is, s lqima-s, ccan-is. Ma d uguren-agi n wallaɣen a gma Lɛerbi, d wigi i yuɛren i udawi. Ur tettwaliḍ ara, yerna yettban-d later-is di tudert-nneɣ. Ncallah ad nekkes akk uguren-agi seg wallaɣen-nneɣ, seg wulawen-nneɣ. Ay atmaten, a tiyessetmatin, neǧǧa-yawen talwit, sser d liser, ar timlilit, sslam Rebbi fell-awen. Tanemmirt, Docteur Bouizri. Tanemmirt i kunwi merra i d-yeqqimen yid-neɣ, i ɣ-d-iḍefren. Ad wen-nefk ttiɛad d ttlata i d-iteddun ma yebɣa Rebbi, ɣef 11:15 n ddqayeq. Tanemmirt i Smaɛil, tanemmirt i Muḥemmed Ɛebdus, tanemmirt, Docteur Bouizri. Lewqat igerrzen deg wayen i d-mazal deg wahil-nneɣ.